Ile suafa manu malolo tātou ali o Yesu ke viso le ao le ngalesia. E ofo alofa ma whaata alofa tuai sa mo ile neiva enga o le tai ao. O le aso pa ia o le li. Le aso lua se furu mo le ono. O le toi masina o le nei tau sanga. E manatu lama o lo tau whai manuia. Ma maua i tātou uma se ki visi masi fia fia ma le manuia i le alofa ma le anga le leo no tātou watua. Ai o se toi wha o pongo le nei o le tātou polka lame o le ina vivi ia. I le nei fo i tau sanga. A tātou sa uni atu ai e uru fale i le tau sanga fau o mua mua. Ai leo sa tātou malosi, po sa tātou wa mio o tonu. Ai ona o le anga le lei ma le alofa no tātou watua. Wafu ai o no tātou tu vai mai le toi aso. O le toi aso sa ma le toi masino le nei tau sanga. Au leo sa uni mai le au tala mwaua le whakasa Austria sini au Setalia. I lalo le taita inga le sisunga ya awatama ma le whalintua ya lo rita yes. Ma le pese ua wha ingoa ina. O le anga le lei o le tua. Le leile o le tua o mawhai ai ono tātou tini tau nuu mai le whai unga o le nei tau sanga. O le tātou malanga wha le wha tua. Ai usi le mai moa ma le silisila.
ua fia ile tele o atu nuu ma tau ngata o le lano langi. Alo malu pea ma saunga le mu so tātou atu nuu ia ao o lofa o le tua. Ao le tatalo ina ia tai saunga le mu ina pea i le tua. Na tātou fo launga tau wha ai wi ule nei tau sanga. E au noa mani a wha. Po ni wha whita uri e whesoa ina ai le tātou malanga. O le pese ua sauni mai ai le enkalisia wha apotonga ke usiano i Samoa i lo tufanga li pata. I lalo le taita inga le sunga le to ina ia Iosefa ma le wharitua ia teki ui le lea. Pese e toru se lau lima se furmo le ono i le tusi pese le enkalisia. E na toe whaano ta ina teu wina e le susunga i le awa au i mai maalua ia ke usoma se wana. O le pese o le whaano no ngā manu. O talo si ai o tātou nuu, o tātou a inga ma le atu nuu. Ina i o tātou fo lau pea i langi maa ma le manuia o le tua. O tātou wanga atu ai le nātou sanga fau mua mua. E usi le whaafonga.
O le pese se lau valu sifun ma le lima i le tu special e ka le sia me tutis. Fai mai upo o loo iai. Pese i le langi le au angelu. Va o le lalo langi nei. Tau fai vi ia le nei manuia. Ua fua i mai i lalo nei. Au le pese foi e ao na pese fantasi ai le au fa tutua. Ke o tātou vi ia ma alanga ina le afia mai o le tupu o le langi ma le lalo langi. O le tamana valo ia o ia o le Emanuelu. O le atua lava lea ua ia te i tātou. Usi le whaafonga. O lea ua sauni mai le au fai pese ala korisi whaafai fi au i piula. Ma le pese ua whaingoina. Pese i le langi.
mai le kolisi mau lunga malu fou mala jo pesenga su ife filoi lalo le ta inga ni sisunga le tamai tai pule ya lasi taba o vivi nga lava wa le fa mana tuina le fana mai o le pepe o Yesu ke riso o le mea alofa fo i fua le antua mo i tātou ina yo tātou maua le ola ma maua tiri e lama o nei pese na o oina ma tu whaata sia e le susunga i le whaafea ngainga i ale tupu mātou tia i le tausanga e lua afe se furu mani lima i se kone seti o le ke risi masi sa whaatino ina i le kolisi ai usi le sitisila ma le mai mua
Oleh afaya sina tantu malulunga upu. Ono joy ta liu mai lea tantu por kalami. Ilona va enga fai. Oleh pese uta pena mai ai le tantu por kalami. Oleh pese na fa upuina ma tu fantasia ele sunga ya ma riko amitai. Se tasi o ano le atu nu wai longa fo ilo na tula mai le ta leni o le musika. Fetuo sa moa lua ono tas. Au se alo fo i e fa asino i sunga i le fa fe ngai ngai ai a eva. Amitai ma le fonitua. O le e fa ka sa fa to tai le fanga. O le pese ua fa ingoina. Ua fa na mai le tama. O le pese o le kirisi masi ma vi inga o le fa na mai o le misia. O le tama na walu ia. E pe ono tātou wha mana tuina nei ilo na soifo mai. O ia o le wha aola o le lalolangi. A o le au afa le antua o te tala. Ina ia ola o e mau le tangata sala. Emoni wafana my letama follow my letama Emoni wafana my letama my letama follow my yo let Pepe, yes, we. Emoni wafana, my let's. Follow my letama, yes, we. Emoni wafana, Pese Osana. Fia Soy for my legacia Ole tuale Liti No tangata If I
Emoni wafana umailetamba fana umailetamba Emoni wafana umailetamba fana umailetamba Emoni wafana umailetamba fana umailetamba le pepe Yesu Emoni wafana umailetamba fana umailetamba Emoni wafana umailetamba fana umailetamba Happy birthday, roll and large. The presents are nice, but the real gift is you. Happy birthday, Jesus. Jesus, I love you. Emoni wafana umailetamba fana umailetamba Emoni wafana umailetamba fana umailetamba Emoni wafana umailetamba fana umayo le pepe Emoni wafana umailetamba fana umailetamba Omaya vivi pepe se osana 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 O le whāntau wa ina o a inga, o ngafa manu tātou whaasino manga. O se tasi leo anta o lo mo moli mai e le anganga o le Kirisimas. E le anta o le wha manatuina o le wha mai o Yesu Kiriso. A o le wha moe moe o le o mai fantasi e wha mautua tili. E so tanga o a inga o ngafa ma wha sinamanga. A o le wha moe moe leo le whanau mai o Yesu malo na fio mai le lano langi.
Se join fa mau tu maso so lo ta tu so tanga malia tua. Mo tu sia ono le anga sala. Aole fa man tu le o le pese o ta pena mai ai le ka ni sia cha tu te ngu. O yo cha tu wala e mo Oni le fa fetai ma le fa ma lo i le tua. Ona o na lofa le fa tua o ia te oe ma u mai tanto uma. E ala ia Yesu.
O leo sao ni mai le ka ni sia fa po tonga le tua mai fanga tongo i America Samoa. Mo le pese ua fa ingo ina. Sei ala langa fifia. O le pese le kirisi masi ma le alanga fia le au fa tua. Ina wa jau nuu valo anga le au perfecta. E ala i le mesia uma fio mai. Le tala e oli ai le lalo langi. A wa o li utino ta ngata le tua ala ia Yesu ki.